mphathe lihlelo lokungumabhanyelo omkhulu etikweni letinkundla angideclare futhi acting prime minister lokuthi awusiphethene kahle kuyasenjetwa impela bantu abenkosi boba betikhulu lomele umhlonishwa ndvunankulu lekuliphini lakhe makethulisile dladla ulamotsa mengameli wendlu yetimbunga eParliamente umcondzo wetenkulumo endlini yabayesikhulu nemasekela abo nato timbili tindlu teParliamente emabandla yokweluleka Chief Chamuka wesithupha nalahamba nabo lababuya eZambia Governor Francis Irungu Kangata lobuya eKenya Muranga County ne delegation lahamba nayo Professor Kwamena Awoyi na Dr. Francis Adams lababuya eGhana Professor Ndangwa Noyo lesinaye emkhatsini wethu lobuya bomakhelwane bethu eSouth Africa tivakashi tethu mlabamele emave eveni laKangwane ngakwehlukana kwabo sive sonke nje ngetengasicetha sonke ngiyati kuthi lokukhulu kwami kutosukumisa mhla DPM ngentengabamtse kakhulu but nje naye wonke umuntu lokhona endlini emadolobha nabo bonke labakhona ama stakeholders mhlonishwa DPM kuyinfokoto lenkulu lamuhla selitiko letinkundla kuthi sibe nemsebenzi lomkhulu kanje lo msebenzi lona sithena sifika siuqala satfola tinkhulumo letinengi sakhanzana setikweni mhlonishwa DPM sekuvele kukhwane kuphosa lithawula sebukhona nebugwala kuthi lo msebenzi lona sowuzanywe kanenge wehluleka kodwa ngekukhumbula inkulumo yesibaya nekukhulumbula emagama embube emhlaba nayichitha sona sibaya kuthi yagcizela kakhulu ukuthi asakhulumile eMaswati akhuluma ngetindzaba tekuthi uhulumende akabele phasi kubantu akafike kubantu lama services abawatfolela abantu kwasihlupha ke lokho lokuthi njengaloko wonke umuntu ubonakala ngathi so uvele wagocile emanetha vele so uphosile sesenda njani siyabonga ke mhlonishwa deputy prime minister acting prime minister ukuthi kwathi kusenjalo sakhumbula ukuthi awu phela livela kaNgwane njengaloku vele nalo lingilelinye lemave lahamba embili ngenzawo democracy linayo yonke imkhono line parliament lengeyihlala ingasibambisi nasiteka lendzaba savele sasukuma mhlonishwa sabhala sathi cha sifuna kubhala sibhalele ingcolo letemthetho eveni laKangwane seyiseluleke mbamba lokuthi lendzaba ye decentralization singenta njani lokuthi izeyiphumelele ngoba kude longaboni asakhulumile eMaswati lokuthi lena ngiyona ndlela lengenda ukuthi eMaswati akhone kuphila ngcono wekunenene lo office lakhe baseluleka bathi cha ngete kwasita kujubela nebugwala bathi asivele siyibambe ngetimpondvo mhlonishwa bathi asibuyele kumthosisekelo siulayelise suthini kahle wasithatha ingcolo lemthetho yasicondzisa kuye chapter 13 weconstitution na chapter 7 afundza na chapter 7 lokuthi asesende siqiniseke ukuthi siyaqonza lama chapters lawa emthosisekelo lokuthi athini sisabe siyayithola imphendvulo kwasi sita ke mhlonishwa lokho ngoba sabe siyahamba siya ecabinet siyawucela ukuthi sibambise simbonge mhlonishwa ndvunankulu lo wavele wayisukumela etula necabinet yavele ecabinet yasungula libandla letindvuna letine lekuyindvuna yato tinkhundla kuphathwa kwato nokutfuka kwato ngoba indvuna yemadolobha
umhlonishwa Apollo Maphalala lokhona la mhla futhi naye la kwaba ngumfana enkosi induna ka Justice and Constitutional Affairs umfana enkosi Simelane na Dr. Gina lo induna ka Planning lapho sanikwa lo msebenzi ukuthi asenesiqiniseko ukuthi this time around lo mthetho lona uba khona eveni laKangwane ngoba utawulisita leave ushido PS lokuthi sihambile ngedengagcila kakhulu lapho mhlonishwa but nje ngisho lo ukuthi sisahamba kukhona lokuhle sikutfolile yathi inkosi Sobhuza wesibili nasisahamba noma sisehleli kube kuhamba sibe ukuthatha lokuhle ngoba vele bathi na umuntu uphila ube solo sonke isikhathi ubuka lokuthi yini engakuthola kamakhelwane lokungangisita mina lokukhulu kakhulu engifuna ukusho nje lokuthi nasifika eZambia mhlonishwa DPM acting prime minister sakhanza abantu baseZambia ikakhulu emphakathini lapho kuna Chief Chamuka khona sakhanza boba betikhulu sebahleleke kakhulu ngetindzaba tekuphathwa kwemimango kwekucala lesakhanza lesakubona ukuthi kusisombululo etinkeni etinenge lesingakufunza nathi sakhanza ukuthi Chief Chamuka le emphakathini wakhe lokumphakathi lomkhulu longaphose beyihafa level laKangwane ngoba ngumphakathi lomkhulu he's a very powerful chief in any case eZambia lesakuthola sathola ukuthi lendzawo yakhe kude umuntu lohlala lendzaweni yakhe noma ke lone likhaya lo certificate lo mphakathi wakhe udemarcated udrechiwe lonke likhaya uyalati chief uyalati umphakathi ukuthi lapha ngasikhumbuzo Dlamini usuka apha agcine ngesigodzi vele nje sohambe umgamo wekunene sithi imdumisele naye kuloko nekwekuthi etindzabeni te local government wafike kunene wasilayela lo ukuthi kumbe ngenteka kube singemaswati nathi khwale singakufunza lokuthi kufika kwamadolobha nekusenteka kwamadolobha nasemakhaya noma nawe betikhulu akutemuci tikhulu emandla tekuphatha wasinika kunene lokuthi kumqoka lokuthi sisakwenda konke lesinakweni esikhuluma ngako thina lesisite ngako sathi kahle lokuthi kude i-decentralization ngaphandle kwetikhulu tikhulu nawe boshifu nabantu benkosi abukumango ngibona bahamba embili lekufanele ukuthi balide tindzaba te-decentralization natondzaba tabo local government mhlonishwa nasifika eKenya safeza khanza lokuye kuhleleka ngendlela lesimanga lesakhanza ukuthi nakhona kukunengi kakhulu esingakufunza lapho sakhanza governor khona Kangatha eMuranga County lapho sakhanza khona bayiphatha mbamba lendvo le ukuthi yonke into ayidzingi ukuthi ku jurisdiction yakithi ayidzingi ukuthi yembabane lapho khona batendela lama decisions lephasi lamatiko are very much decentralized lapho khona ukhanza ukuthi khona nje sakhanza ukuthi tindzaba tabo health tindzaba tabo education tilephasi liphakelo uhulumende lomkhulu kunemali letsite emaphakelweni la imikisa lephasi ku county phinze futhi batiraise letimali tabo ukuthi bakhona kusebenta kwasijabulisa kakhulu ke lokho lokubona lokuthi kwenda ukuthi igijime lendzaba yaka decentralization safike sakhanza imodel lesesinayo naseveni laKangwane kuthi lephasi etinkundleni ukhanze konke longakufuna ngabe ufuna ilicense yani ngabe ufuna Stephen Sektalwa ufuna ipassport ufuna iID uconze enkundleni yokuthola mhlonishwa DPM kwasijabulisa nako lokho onke lamave empeleni sabakhulumile ngaprofessor Awoyilo ukuthi eGhana vele bona semavele basembili kakhulu sakhanze eGhana nje kunemishini igcwele lonke lelive lapho khona inkundla ngenkundla inemishini yawo ekunaka imigwaco njengalokho ba decentralized ngendlela lesimanga mhlonishwa lamuhla lokukhulu sithite asesibuye sibenza wonye njengalokho sesihambile sa consult eMaswatini imbobo emhlaba ikubeka embili ukuthi kufuna ukukhulunyiswane vele idialogue evena kaNgwane ihamba embili ngaleso sizathu sithite asingagcini ngokuthi siyele tigungwini ngekwehlukana kwato siwavusele emabandle kweluleka boba betikhulu abantu benkosi
baphathi tifundza bantu labasha labakhubatekile tonke inhlobo sihambile safika kudo but sathi sale sibuya ndzawonye ke nyalo sichubeke sithi to consult further kuze kuthi lo mthetho lo sente siqiniseke ukuthi uyaphasa mhlonishwa angigcine ngekuthi lo mthetho lo kuyinsayeya yalo lonke eliswati lelandlini nalelisekhaya kuthi lente konke lokusemandleni kuthi nakhwale liqabangako ukuthi kungafakwa kulo mthetho ukuthi uphase lo mthetho lente njalo than ukuthi sicabange ukuthi singavimba njani ukuthi ungaphasi lo mthetho ngoba solibambelele live kakhulu na ubuka lokuthi umthethosisekelo sonke la awu impela sibantu belijele ngoba umthethosisekelo evela kangwane ukubeka sobalo ukuthi wonke umuntu uyafuna ukuthi ende siqiniseke ukuthi umthethosisekelo uyasebenza kodwa thine la silandlini sonke wathi lo mthethosisekelo akufuneka iphele iminyaka lesihlanu uphasile kufuna ube sewukhona lo mthetho we local government leselo ungekho lamuhla 20 years down the line lokusho ukuthi kufanele ukuthi sidivele ebhlungu sonke lo ukuthi sekusikhanzile lokho party sisene chance yokuthi besingenda ngqono kuthiwe nathi senda lokukhulu ukuthi lo mthetho ube khona ngalawo magama mhla DPM sesikhathi lapho khona lesive sengonyama lesigcwele la sitekta ukuva lokuthi uhulumende uthini kuna umsendo omkhulu kangaka lo sembi kwethu umhlanje Deputy Prime Minister umele yena umhlanje unankulu longekho even bekunene ngekuthunywa ngilo live ngabe ukhona naye kunene naye ke mhla DPM siyajabula lokuthi abe khona even kuphindze kuthunywe yena kulomsebenzi ikakhulu ngoba ngumuntu lomunye ku cabinet leli tiko lakhe ngetulu kwaleli tiko lakhe ke naye nje personal unalenhlitiyo yalabantu lo ukuthi vele uthanza lokuthi kufuna uhulumende afike lephasi kubantu le kusenta ke ukuthi sitigcabe silitiko lo ukuthi lamuhla bese sewuba khona la kulomsebenzi sibonge emhlonishwa kuba khona kwakho letindvuna tembuso Senate President na bonke labakhona ukuthi niphumelele lo msebenzi sengida ucela kulesikhathi samanje ukuthi emhlonishwa usale usukuma usivulela wona lo mhlangano nacela sive sisukume bekunene